duši pravednih, končaši tja dušu raba Tvojego spase u pokoj, dohranjaju u blaženoj žizni, jaže u Tebe čelovjekoljubče. Pokojiši Tvojem, Gospodi, ježe vsi svjati Tvoji upokojevaju Tja. Upokoji dušu raba Tvojego, jako jedin jesi čelovjekoljubče. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, i si Bogom se milostiv, I okovani grade živi, slami dušu raba Tvojego pokoj. Jedina čistaja i neporočnaja Djevo, Boga besjerošnaja, moji spasi Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti Tvojoj, molimo Ti se usliši, pomiluj. Gospodin Pomiluj. I još se molimo za upokojenje duše usnulog sluge Božijeg vojenačalnika generala Dragoljuba i da mu se oprosti svaki greh voljni i nevoljni. Gospod Bog naš učini dušu njegovu tamo gdje pravednici obitaju, Gospodom se pomolimo. Milost Božiju, carstvo nebesko i oproštaj grehova njegovi od Hrista, besmrtnog cara i Boga našega, molimo. Gospodu se pomolimo. Bože, duhovi всяка плоть и смерть попредjalo праздни живот миру Твоему даровави. Сам, Господе, упокой душу услугу условшего раба Твоего генерала, Dragoljubovom meste svjetne, meste zlačne, meste pokojne, od nju duže odduže bolezan, pečali vozdihanje, sjako je savršeno, sadelno im, slovom ili djelom i punšen jako blagi čovjek Bog oprosti, jer si ti jedin bez greka, pravda Tvoja pravda, vječna i reč je Tvoja istina, jer si ti vaskrsenje, život i pokoj usnulog sluge Tvoga, vojenačalnika generala Dragoljuba Hriste, Bože naš, i Tebi slavu uznosimo sa bespočnim Tvojim Otcem i presvetim, blagim, životvornim Tvojim Duhom, sada i uvijek i u vekove vekova. Premudrost. Slava Tebi, Hriste, Bože, nado naša, slava Tebi. Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i ninje i prisno i во vijeki vjekov. Amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Oče blagoslovi. Vaskrsli iz mrtvih Hristos, istini Bog naš, konta prečiste Tvoje matere, prepomni Boga na Tata naši, ti pravedni svetihe, i pravedni Bog Bogokle, i prebogovi, bogonosni na Tata naše, i svi sveti dušu nas presvrša od generala Dragoljuba, seljenje spravi prišteti njeda, a ramo pokoj istama sto prišteti, pomilujte jako blagi čelovjek, poljube. О, благ нам воспьяни вечный
pokoj podaš Gospod i usopšemu rabu svojemu dragoljubu i sotvori mu vječnoju Thank you.